time, girl, you know me. I must admit, I'm the real brother. You look good. Сүйген ол гүлдер қиял әні Ал менің сүйген аруым қызыл раушан Гүлім әсем раушан Жанымды менің жаулаған қызыл раушан Бақытқа сені бағдарым қызым болсаң Өзіңе арайлым Бағым деп қараймын Қызыл раушан, қалардай болған көз жазып жүзім қалсам, нәп-нәсік бұралған. Өзіңсің гүл арман. Баста тұрмас аяулы жастығым ай Қызыл раушан қол бұрған сенсің бағым Сенсің, сенші жаным Жанымды менің жаулаған қызыл раушан Бақытқа сені бағдарым қызым болсаң Өзіңе арайлым Бағым деп қараймын Қызыл раушан, қарлардай болған көз жазып жүзім далсам, нәп-нәсік бұралған. Өзіңсің гүл арман. Құшын, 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 құшын,
kavuşan Kalarday bulam köz yazıp yüzümde alsam Özüne arayılım Al ayğay şoğayda Bağırdı karayman Oh oh Al şimir Canımdı menin jaulağan kızıl rauşan Kalarday bulam köz yazıp yüzümde alsam Nak nazik buralğın Oy tamasha Özünsün gül arman Şastar aygay şugayda Нагол оло акесе тайрдым молодец красавчик би менен айрдым шыркын манау хуан стойнын кото хауга келип Yazıp yüzümde alsam Özüne arayılım Aynı Bağım de karayman Oh oh Janımdı menin jaulağan Kızıl rauşan Kalarday bolan köz Yazıp yüzümde alsam Nak nazik buralğın Özümsün gül arman Рахмет. Ал енді рұқсат болса, баршаңызды ортаға вальске шақырам. Сразу айтам, әркім өз әйелімен билесін. Сүйемін сені үшін, өпкенім нұрым. Сүйемін сені үшін, көктемнің гүлін. Жүректің соғысын Жиеттің күнім Сен үшін бәрі сен үшін Гүлдерін әлемнің Жинаймын сен үшін Күлгенің әдемі Сен мен үшін Арналған әндерім Өлеңді сен үшін Жаралған жан бедім Сен мен үшін Жаным, көрмесем сағынған Күнім бол жаным Сезімге бағынған Жүрегім жалым Сен үшін бәрі сен үшін Гүлдерің әлінің Жинаймын сен үшін Күлгенің әдемі Сен мен үшін Арналған әндерім Өлеңде
үшін. Рахмет. Ал енді кім-кіммен вальс биледі, соны ақтастырыңға барып отырғызсын ағайындар. Ал енді екінші ақтастырыңға қош келдіңіздер. Әрине, құдалар қауымы түсінеміз, уақыттарыңыз тығыз. Ал енді дүрлетіңіздер, барша мейман екінші ақтастырыңға шақырады. Құрметті қазақ елі, бүгінгі тойды кім басқарады деген сұрақ туындап отқан болар. Бүгінгі тойды басқаратын олдарыңыз өте өте сұлу, өте келбетті, ақылына көрік сай жігіт. Міне, өзде шығып келе жатыр. Бұл бала, шапалақ ұрмасаңыздар, тұра береді осылай. Жоқ, бұндай шапалақ болмайды. Былай жасайық, мен шығып кетейін, сіздер мені көрген жоқсыздар, мен сіздерді көрген жоқпын. Мен кіріп келе атам, ай қайлап шолап, бір қарсасаңыздар, мен де бір үйдің баласыңдар, риза болып қалайын. Ал кеттік, жақсы қамалдасын. Al, айқай шоғайда, қара шоға! Қадалар, тараз, айқай шоғайда! Мәдер шығарыма! Al, қош емен қайда! Al, кетті, шапала! Қодалар келіп төріңе сиялады, қонақтар менен қайнасын биялаңы. Хамиттей олым тойыңды басқарады, басқарады бүгін. Жаныңды сенің тербетсін ақ тілектер, бақыттан бүгін балқысын бәр жүректер. Ойымыз мықты боп, тойымыз құтты боп. Жанымда менің тербетсін шабалақтан, сіздерге деген мөп мөлдір махаббаттан. Бойымды бұрайық, шабала құрайық. Ай, рахмет. Ал, екінші ақтасырыңға қош келдіңіздер. Құрметті жақсымен жайсаң. Мың алғыс. Ал енді ұлан қайыр атырап, сәрізек менен Тараздың арасы қазағымның алтын бесігі атам екені, осындай қасиетті жерде ұлын ұяға қондырып, қызын қияға қондырып, күміс қасықтай қыз тәрбиелеп, алтын қасықтай ұл тәрбиелеп, ұлдары аттан түспеген, қазандар оттан түспеген, даласы дархан, мінезі патша көңіл, алашымның төрінде тамаша той басталып жатыр. Таңдайына тәңір түкірген, бойында қазақтың қаны бар, тойларына таусылмас әні бар, дастарханда наны мені дәмі бар. Ел сыйлаған бүгінгі той есе. Қасен әкеміз менен Раушан Айыржан анамызға той құтты болсын деп бір шапала құрайық ағайындар. Мың алғыс. Ал енді рұқсат болса, біз екінші досымыздың басын осы жерде толқынның сіңлілерін орта қалдырсам. Әпкесі менен жездесіне деген тамаша өнер бар екен. Назарларыңызды ортаға аударсаңыздар. Жансая, Аяна, Гауһар, келе ғой, ортаға шақырамыз. Рахмет. Ортаға тұра қалайық. Ал енді арнайы әпкесі менен жездесіне деген сыйлықтар. Кетті ал. Ой, қош емен!
Ben kahım yaşarken Asmanla kum geledi Kimin bağlı daşarken Güzel kadın karşıken Hemen kahım yaşarken Asmanla kum geledi Al Bacış kayna koşever Ne derdim bana ne derdim Sorumarım siz ne derdim Şu kıza gönül verdim Merini ister geldim Ne derdim bana ne derdim Sorumarım siz ne derdim Şu kıza gönül verdim Merini ister geldim Алында хан баласындай түксөлүп, бий баласындай нуксөлүп, кырган когамы бар, сондай тиекти адамы бар. Казак деген халыктын урпактары бүгүнгү той баршаларыңызга кутту болсун. Ар үйгө, ар шаңыракка жугусту болсун. Тасга тамыр биткенче таршылык көрмөңүздөр, музга тамыр биткенче моңшулук көрмөңүздөр, жалпы бул той биткенче кемчилик көрмөңүздөр дейбиз. Ал энди келеси ортага тилек айтатын кишилердин аттарын атап түстөрүңүздү демейбиз, ортага бийлеп той көтөрүп чыгууларыңызды сурайбыз. Акем менен анамдын барша курдаштар кабыма. Келиңиздер, жетиңиздер, жети салтылар ортага. Ал келиңиздер. Алымдар әзіл шипасын Ойда Ем болып әмір сыйласын Ал қайда Өмірсі жүрген жандардай Күлкіден езу жимасын Күлкі витамин Күлі көтерер Кейде күлмейдау Кейбір көкілер Күлкі шаттық қой Ал қайда жетелер Күліп жүріндер Ойнап күліндер Ойда шымер Бастастар қайда? Ал жазасы құрдастар. Күлмегі сен көңіл қалатын. Шап! Жаныңда мейірім табатын. Ойда! Көңілімсіз өтпесін өмірім. Аясын мен өтсін сағатын. Рахмет. Мыңалығыз. Келіңіздер. Час, ой, час деп оңа. Келіңіздер, тілек айтып олайық ордаға. Тамаша, тілек, ниет болсын, өздеріңізден құттықтау сөз. Ал әкем мен анамның баржа құрдастары қолында. Ал енді, кімге микрофон ұсынамыз, ең қалғаш ақ тілекті. Кеттік аға.
Миш аға, кет. Ой, адушиев деген секілдісі ғой. Келіңіз, жеңіл парыңызбен аға. Опа. Бадыға көп көретін сияқтысыз ғой аға сіз жота. Салқындап отырмын, жоғары жақтықтағы екен. Ал ассалаумағалейкем тойға жиналған қауым. Алыстан атап келген құдалар, төрлеріңіз құтты болсын. Тойларыңыз той қыласын. Алған қыздарыңыз үйлеріңіздің бағын ашсын. Қойшының таяғынан, келінің аяғынан дейді. Аяғы жақты білеміз. Қанша жыл болды аяғы жақты болып жүрген мына қатыйым бауырымызға. Сізге жақсы құтты болып кетті. Сізге Жамбылға кетіп қалғанымызға терлеп жылап, не істерімді білмей жыныр билеп жүрмін қазір. Ал енді бәрі қалдым ғой, бәрі рас. Мына тойға жиналған қауым, мына қасиінің қуанышына келіп жатқандарыңызға алтын уақыттарыңызды бөліп көп-көп рахмет. Біз мына жастарға тілейтініміз толқын айналайын, барған жеріңе балдай тіліп бақытты қыл. Мына жақта әкең шешеңді бақытты қылдың, енді ол жақты бақытты қыл. Дәулет бер, береги, береги. Ондай қыз табылмайды Қазақстанда, екеу ақ. Біреуі менің қызым, біреуі толқын. Ал барлықтарыңыздың мына келген қадамдарыңызға гүл бітсін, тойларыңыз той қыласын. Мына ешкім жаман тілекпе тойға келмейді. Жақсы тілектің, жақсы көңілдің үлгісі алдыларыңда тұр тер ағып. Тойға келгеніңе билеп көңіл көтеріп, тойды қуанышты бөлісіңіздер, қуаныш бөлісі көбейет дейді. Тойларыңыз той қыласын, мына алғашқы қатиын айдан тойларыңыз құтты болсын, құдаларыңыз мың жылдық болсын. Демалып алғаннан кейін ақыр жалғатайыншы артықым. Екі жас бақытты болсын. Сөйлейтін адам жоқ болса арғы тада елді дауыстырып еміз. Мынау карантин кезінде жаман қиналып қалдық. Бірім бірімізді көрмей, сөзді ұмытып, тілек айтуды не екенді білмейміз. Ана ұлы сөздің ұяты жоқ дейді, алдабайды ғана білеміз. Өйткені ана антивирус деген арақ шығып еді оны. Антивирус шығып алдабай алдабайды қой, бір бірінің үйіне кіріп барудан қалдық. Енді мына сиырлы келіп маймаңдай батып жайылымға шығып өрісіміз кеңіп, міне тойда бас қосып отырмыз. Тойларыңыз құтты болсын, той той қыласын. Ал енді құрметті құдалар, келген қадамдарыңа нұр жаусын, аман есен болып. Мына қасиін деген өзіміздің жолдасымыз, бір өте бір еңбекқор жігіт. А Дәукебай, мына қызымызды саған тапсырдық енді. Аман есен болып екеуің семьяда мықты бір семья болыңдар Қазақстанның. Мына қасиін ағаң, қасиін ағаң семьясымен бақытты, бала шағасымен еңбекқор сондай, семьясымен сондай. Ал енді саған енді бар бақыт, қызымызға бақытты бол. А сен, саған аманат енді. Қазақстанда мықты бір семья болыңдар екеуің. Бізге тілейтініміз сол, сендердің шілдехана бәрінде тойлай береміз, шал болсақ та енді қайтеміз енді. Ал аман есен болыңдар. Ей, сен сөйлемейсің болды. Мен төрді сөз ұлғайды, ана шал деп жатыр. Шал емесіз, 52-ден жаңа ғана аттық. Ал енді құрметті құдалар, шыққан төрлеріңіз құтты болсын. Той жасап атқан қасиен қайыным Айжан абысыным, енді бүгінгі жасап атқан тойларың құтты болсын. Екі балаларың бақытты болсын. Толқын мен енді Дәулеттің көтерген шаңырағы биік, босағалары берік. Осы ұстасқан қолдар мәңгілік боп, бақытты да баянды ғұмыр кешсін. Әумин. Иә, сол енді. Біздің қыздарымыз сіздерге енді балдай батып судай сынсын құдалар. Дәулетіміз бізге 100 жылдық күйеу болсын. Құдалар сіздер 1000 жылдық құда, Дәулетіміз бізге 100 жылдық күйеу бала болсын. Екі баламыз бақытты болсын. Мынау енді класстастар атынан Айжан, Қасейін.
Al endi keş şarıq hürmetli qonaqlar, mana bugün endi Jetsu'dun törinde Kürenbel'in yerinde mana Sarızek aulımızda keremet ulağasır toy bolup atır. Bul toydun iyeleri Hasin, Ayjan, alğaşqı quwanıştarın kutlu bolsın. Kudaların kutlu bolsın. Kızların bargan yerine baxt taparsın. Al endi kudalar törleriniz kutlu bolsın. Mana iki jastın qurğan köpürü altın bolsın. Sizlerge endi bizdin kız tek qana baxt aparsın. Bir üydün emes, bir auldın kelini bolsın sizlerge. Kızımız jaman emes endi. Sizlerde ol bizde kız var demekşi dey. İki jasqa tilerim köter atın şağıraqtarım mıhtı bolsın. Sol şağıraqtın ışınde tek qana Sabidin ümürlegen külküsü şıksın. Aman bolıñdar. Tolkın men sağan tilerim. Süykümdü kelin, ayaulu jar, ardaqtı ana boluğa Alla sağan nasip etsin. Toylarınız kutlu bolsın. Assalamu alaikum. Hurmatlı qonaqlar, toyğa jinalğan. Al mana qızımız barğan yerde baxtlı bolsın. Tileytinimiz densaulıqlar mıqtı bolsın. Kötürgen çağırıqlar biyik bolsın. Ülgülü bir semiya bolsın. Al Qasin, Ayjan, qızların barğan yeri yaxşı bolsın. Barğan yerine bakt olam dep emes baktı kılam dep barsın. En bar jaqsılığın köre birek. Kudalar törge çıkkandarınız kuttu bolsın. Törleriniz ne deyimiz kelgen adamlarınızga nur jausın. Çöp çıkmasın, gül çıksın. Buna özü bazalardan kep oturgan jalğız özüm. Başkalar yok. Söz söylüyden kaçat da. Ne alanda ne etip degen. Ayın barçağınızda bakıt, otbasına baylık tüleyim. Barlıklarınızda osunday. Bala şağalarınızın toyun bölüsüp, çapkılap jüre verinizdir. Denzalıklarınızı mıhtı olsun. Yaxsılıktan jaxsılıkka jetip jek sol üçün. Al. Assalamu alaikum birinci toy süyör qavım. Kudalar törge çıkan kadamlarınız nur jolsun. Biz endi Qasin kudalarınız ben mına turgan jigitter kızlardın göre 10 yıl bir partada oturgan azamattarımız. Al kızım bargan jeriñdi bakıttı kıl. Көп болай көбін ақсақал сартып бірге кертеңдер. Мына әкешіңе көп жиендер сыйлаңдар. Сол аман болыңдар. Бар вақт барлықтарыңыздың отбасыларыңызда шаңырақтарыңызда осындай той болсын. Денсаулық болсын. Сол аман болыңыздар. Рахмет. Қосасыздар ма? Мыңалығыз. Ал енді келіңіздер, аңғай кесе бір әдемі еселік фото болсын. Одан артынан құрдастар болып билеп той көтерсеңіздер. Ал еселік фото құрдастардан. Тез едейік, уақытымыз алмайық, уақытымыз тығыз. Al, құрдастар, осы әнім сіздерге арналады. Аңғай келсе ортаға билеп, той көтерулеріңізді сұраймыз. Ал, жасасын құрдастар қауымы. Ал, жетістер, жетісатлар, той құтты болсын. Ортаға биге. Ал, кетті, жібер. Ал, бастастар қайда. Көлім күрсіндің беге үстіп-үстіп ақырын бұл толқын өтер дүниенің түбіне жетпеген ешкім ойнап күліп жүргенге айтсын не жетер ай күл күл тағы да күлші күліп менің жанымда жадырап жүрші екеумізге тән
сұра, өмірінге өкінбе алдыңа қара. Өткен істер оралмайды бәрібір сыра. Ай, тамаша, қайда құрдастар? Неге тоқтайтын әлі де алдыда мәре. Жалғыз келдік кетерміз қайтадан жалғыз. Айғай жоқ, айда жетістер, жетсатлар. Екеуміз бірге жалғыз келдік кетерміз қайтадан жалғыз. Өмірменнен көресіп екеуміз бірге. Ай күл, күл, тағы да күлші. Күліп менің жанымда жарап жүрші. Екеумізге тәңірден берілген уақыт. Бақыт менің уақыттың қадырын білші. Жыла, жыла, жаным ау жыла. Жылап тұрып тәңірден кешірім сұра. Өміріңе өкінбе алдыңа қара. Өткен істер оралмайды бәрібір сыра. Рахмет, мың алғыс, құрдастар қауымы. Тұр өтіңіздер, ақтасырын шақырамыз. Жайғасын, әкім мен анамның барша құрдастар қауымы. Тұр өтіңіздер. Ал енді, рұқсат болса, қазір ортада тамаша тілек ниет арнайтын, ол кісілерді жаңа бірінші ақтасырғанда сөз беру керек болады ғымын, мен ұмыт кетіппін осы жерде. Ал ортаға шақырайық, осы әулеттің құрметті генералы, құрметті құда-құдағилары. Серік құда, Кімеш құдағы, дәу бабам мен дәу мамам, Қайша апа, Күміс тәте, және де Қанат құда бала, Ләл құдағы, Дәмеш құдағы деп жазылған екен. Ортаға билеп, той көтеріп шығуларыңызды сұраймыз. Келіңіздер, Серік ағам бастаған, Кімеш тәтеміз қоштаған, генерал құрметті құда құдағылар! Билеп, билеп ортаға! Ал, биғайда, құдаға, ал, апа, жібермей! Ол, кетті! Ай, апа! Жалындаған жанарай, жүрегімді кеттің жаралай, жаралай, жаралай. Бір бұрылып қарамай, мұңқы болып барадай, әттен сүйген жүрекен обалай, обалай, обалай. Жаутаңдаған баладай, жалындаған жанарай, жүрегімді кеттің жаралай. Рахмет. Келіңіздер, алынды жаңа, сіздерге бірінші ақтасырғанда тоз кезегі берілу керек болатын құрмет құдалар қауымы. Мен ұмыт кеткен екен, алынды аңғай келсе, апам бастай ма біріншісі? Кім бастай? Келіңіз, мархабат. Алынды аңғай келсе, ағайын туыстар, назарларыңызды ортақ аударуларыңызды ұсындаймыз. Айтады ғой, тыңдалмаған сөз жетім дейді, бір-бірімізге деген құрмет сыйластық болсын, алдын ала кешірім сұраймыз. Ал құдалар, төрде отырған құдалар, орындарыңыз құтты болсын. Әйбат отырыңыздар, тойлап отырыңыздар. Айжан Қасейін, мына қызыңды ұзатайын деп жатырсың жаным. Кішкентайынан балапан қып өсірдің, қарлығаштай боп ұшырып, енді басқа ұя қонайын деп жатыр. Барған жері бақытты болсын, бақыт әкесін со жерге. Екі жақтың қызығын көріңдір бала шағаларың. Екі жаққа сыйлы болсын, ата-аналарын сыйлап жүрсін. Күйеу менен қыз біріңді бірің сыйлап, біз сияқты аналар, аталар болыңдар. Сексенге келіңдер, өбірлі шүбірлі болыңдар. Аспандарың ашық, замандарың тыныш боп, босағаларың мықты болсын жаным. Аман болыңдар, құтты болсын жаным. Құрметті қауым, құрметті құда-құдағи, мен енді бүгін сіздерде ұзатылды той құтты болсын. Мен енді құрметті құдалар, қош келдіңіздер, қадамдарыңызға гүл бітсін. Мына не айтайын енді, екі жас бақытты болсын, махаббаттары баянды болсын, ойлаған армандарына жетсін. Әлемде не жақсылық бар, бүкіл содардың шаңырағында болсын. Мана айтылып атқан келгеннен бері жақсы тілектер бар, соның бәрі періштенің құлағына шалынсын бәрі. Не айтайын енді, бәрдеріңізге осындай той жығысты болсын, дендеріңіз сау болсын, аман болыңыздар, ел аман, жұрт тиіш, патшаға тиіштық болсын. Әрдайым аман болыңыздар.
Al kudak dağı, al toyların kuttu bolsun, den sağlıkların zor bolsun. Tördögü kudalardın törü kuttu bolsun. Eki jaska tilerim, şaraktarın büyük bosakların berk bolsun. Bar dünyadaki bar ansağan armandarına jetindir. Al endi kurmetti toyşıl kavim, bugünkü kelgen kadamlarınızga nur jausın. Kurmetti sonau, Jambıl jaktan kelgen kudalar, törge şıkkan orındarınız kuttu bolsın, kelinderiniz kuttu bolsın, sizlerge balday batıp suday sınsın. Endi menin aytayın degenim, mine katseyin degen özümnün kuda balam koy, bırak özümnün tuğan inim dey, bir köşede ösken biz, mamasi özümnün anamday. Айжанның мамасы да көрші тұрдық, сондай жақсы кісі. Бүгін сол кісілерден бір аударылып жатқан шығар, мына немерелерінің мынандай жаңа қадам басқанын сезіп, енді иманды болсын, ол кісілер осындай жақсылықты көрмей кеткен. Ал енді жаным, толқын, барған жеріңе жаным бақ бол. Барған жерімді әр қашан қуантып жүр. Атаңды, ата-енеңді, өзіңнің мама-папаңды қалай сыйласаң, ол кісілер де солай жақсы көріп сыйла жаным. Ал енді күйеу бала айналайын, сенің артыңда мұрагерің болсын, жайлауда құлагерің болсын. Осы жерден үзіп алған гүліңді әр қашан бағалап, гүлдей жайнатып жүр. Айжан жаным, тойларың құтты болсын. Екі балаң бақытты болып, әр қашан сендердің шаңырақтарында тек қана той болсын. Assalamu alaikum, toyga kelgen kavim, toylarınız kutlu bolsun. Al endi kudeke, ne kıldığımız, bayağıdan beri ülken kişilerin beri ayıp jatır, toylarınız kutlu bolsun. Alıstan at çaptırıp kelip oturgan kudalar, biz bul üyden kız alıp, bul üyden kız berip oturmuz. Kudalarınız ülken ösüp öngen jerden äwletteri, jaman adamdar emes, öte jaksı adamdar. Eki balağa ne kıldığımız, ömür jastar uzak bolsun, şaŋıraktarı biyik, bosağaları berik bolsun jandarım. Барған жерлерінде балдай бат, судай сіңіп жаным, еліңнің артындағы еліңді, жеріңді пай мына қыздың қыздай дегізіп, әкең мен шешеңді мақтатып, әрқашанда шапқылап ойнап көріп жүре бере ғой. Тойға келген қауым, тойларыңыз құтты болсын. Тек қана жақсылықта, тойшылықта кездесейік. Бақытты болыңдар. Бәрекелді. Рахмет, ал енді келіңіздер. Құрметті құдалар мен дер. Әдемісіздік. Foto bulsun. Jastar, jayğızmağınızdar aqtaslarınğa. Köp rahmet. Al, hürmet sarsı qonaqlardan ademi iselik foto. Ay, tamasha. Al, aqtaslarınğa. Al, bile par türlü tüyük aqtaslarınğa mın alırız. Dörlü ötüngüzler, tasarıqan basa şağıramız. Bile var, dörlü deyik. Dörlü ötüngüzler, tasarıqan basa başa iman. Şaltındağın baladay, jalındağın janaray, jüreğimde kettin jaralay, jaralay, jaralay. Bərekeldi, rahmet. Alındı, әніңде есі бар, еселі бар, тыңдаушының құлағын тезері бар, жақсы қонақ кезе ән салады, ән салған елді қазақ елі құшақшая қарсы алады дейді. Рұқсат болса, осы жерде отқан барша алтын құрсақты аналарымыздың құрметіне Құдай қосқан жарым тамаша ән шырқайды, той қуаныштарыңыз құтты болсын дейміз. Жабыр қау жобатқан Сен арманның суын ортатқан Кәусәр бұлақтан Сен жалғанның жырларын жататқан Жалық баяна Сол өмірді ұнатқан анам
Rahmet. Әнші еді, Сәрезіктің ұнай келген, тойға келген қонақтарды зынай көрген, сіздердің көңілдеріңізді көтерсін деп, әнші Нұрзәуледей қыздарыңызды құдайы берген, бір дүр көрдіп шапала құрыңыздар, яп қой қайта-қайта сұрай берген. Рахмет. Ал енді, сағат біздік болғанын, тойғана бір байдыға. Аңғай келсе топ-топ-топ берейін, қысқан ұсқа сөйлейік. Ал енді осы жерде тағы да тамаша ақтілекті арнайтын қазен әкемізбенен Айжан анамыздың коллективтерменен көршілер қауымын ортаға алырсақ. Балтабай ағамыз, Раушан анамыз, Алтай Гүлжауқар, Бақыт тәте, Гүлнұр тәте, Серік ата, Руслан Аида, Ришат Мақпал, Асхат Әсем деп жазылған екен. Келіңіздер ортаға коллективпен көршілер қауымына. Ал биле той көтерейік, көршілер қайда, коллективтер қайда? Сені асылым жаным не керек саған осынан бәрін өзіңше болып қинайсың мені сені кежайма түсін алмадым қызық екенсің мен қызығып жүрсем бозық екенсің қызық болсаң да қызық болсаң да сұлулардың жаным жүзім көп рахмет мың алғыс ал әкем мен анамның коллективі және де көршілер қауымына ал той қуаныштарыңыз құтты болсын қысқаныңызға тілек білдірсек кім бастайды кімге микрофон мархабат ағас ассалаумағалейкум той жыл қауым құрметті құда құдағилар төрге шыққан қадамдарыңызға нұр бітсін енді мына кішкене әңгіме бола болсын бүгін тойға мен қасейінға мен де құда болып кетем ба деп отырмын Асам мен сөнде екі інім бар екен ұқсастығымызды байқап отқан шығарсыздар бәріңіз осындай екі інім тауып алдым жақсы болды папамыз ба мамамыз ба сәрзүке кекпеткен бе екен екі жыл бұрын мен кеттім сол кейін асам мен сөн шығыпты ғой ал толқын қызым қорықпа енді мен мына жақта сәрзүктемін інілерім ғой ол әңгіме болсын дегенім ғой ал екі жас қасейін айжан мына жасап жатқан тойларың құтты болсын әр уақытта екі жас бақытты болсын қыз барған жерін неге барғанда бақытты боламын деп бармайды бақытты қаламын деп барады қызым бақытты қыл бар бәріңізге тілейтін денсаулық енді мына бәріміз жақсы тілектер айтып жатырмыз ғой қырықтың бірі қыдыр дейді ғой біреуіміз мүмкін қыдырмыз айтқанымыз алла тағаланың құлағына шалынсын тек қана тыныштық болсын елімізде көркейе беріңіздер өсе беріңіздер өне беріңіздер еліміз тыныш аспанымыз ашық болсын бәріңізге осындай той жұғысты болсын ал құрметті құда құдағи осы тойға жиналған қауым барлықтарыңызды бүгінгі мына үлкен мереке тойымен құттықтаймын барлықтарыңызға көп көп рахмет осындай алтын уақыттарыңызды бөліп осылай тойымызды жаңағы бөлісіп отырғандарыңызға ал енді Қасен, күйеу бала, Айжан, не деймін енді, мына қолдарыңнан қызды ұзатқалы отырсыңдар, барған жерінде балдай батып судайсыңсың, арғашанда тек қана жақсылықта осындай үлкен мереке тойда кездесе берейік, ал енді екі жасқа тілейтінім, бақытты болыңдар, махаббаттарың баянды болсын, бір жастықта кәртейіп, осы ұстасқан қолдарың мәңгілік болсын, арғашанда тек қана жақсылықта той томалақта кездесе берейік қызымыз жаңа барған жеріне балдай батып судай сіңсін енді қыз бізден кетті сіздерге жетті жаңаға кемшілігі болса кешірерсіздер артығы болса асырарсыздар білмеген жерім болса енді құда мен құдағиға тапсырдық ақ жол тілеймін дәулет міне біздің ауылда біздің көршіде үлкен мейрам мейрамдарың құтты болсын қайда жүрсе де аман болсын қасенің не тілейміз толқын дәулет қазақша айтамын
бақытты болыңдар ең бірінші. Қайда жүрсеңдер аман болыңдар. Қабырғаларың, іргелерің мықты болсын, босағаларың берік болсын. Жолдастарың алды бол. Дастарқаның ылғи мол болып, достарың мол болсын. Қайда жүрсеңдер бақытты бол. Қалтадарың толық болсын ақшаға. Барығы тілектерің, армандарын орында ел берсін. Қайда жүрсен, сендерде ақ жол болсын. Ал, ассаламу алейкум, қадірменді қонақтар. Келген қадамдарыңызға гүл бітсін. Ал енді Хасин аға, Айжан тәте, бүгін үлкен қуаныш болып отыр. Не деймін енді? Қыздарыңыз ұзатып отырсын, қыздарыңыз бақытты болсын, Дәулет екеу. Не дейм, барлықтарыңызға зор денсаулық, ашық аспан, қажымас қайрат. Әрдайым осындай қуанышта жолығайық. Қайғыңды бөлсең, қайғың азаяды, қуанышыңды бөлсең, қуанышың көбейтеді. Мінекей барлық қуанышқа келіп ол, көптен көп рахмет, алтындай уақыттарын бөліп кеп отырғанда. Не дейм, аман есен болыңыздар. Той тойға ұласын. Рахмет көптен көп. Болдық дейді. Азына олақ сыйлағымыз бар, тату етіңіздер көрші мүмметінің. Ал, сыйлығы сұнып, ақыздарыңа дәбе дейін. Тұр өтіңіздер, мұң алығыз. Рахмет, көршілер қауымы, ортаға, еселік фотоға, одан кейін бірауыздан ақыздарыңа коллектив әкем мен анамның көршілері. Келіңіздер, еселік фотоға түзейік, одан кейін тұр өтеміз. Ал, дүрлетіңіздер, ақтастарға басына шақырамыз, бейде барып дүрлетейік, ойымыз әрмен қарадай жалғастырайық. Жігіттер, тезетейікші фото, тезетейікші, дүрлетейік. Тәрекелді, рахмет. Ал енді тамаға да, тамаша ақтылекті арнайызын толқының әпкелері, бауырлары, жезделерін ортаға дарайын. Кішәкен бастаған, қарлық жанам қоштаған, Ильяс, Айгерім, Рағат, Қуаныш, Диана, Жансая, Аяна, Рахман, Рауан, Нұржан, Бекжан, Арайлым, Гауғар, Азамат деп жазылған екен. Келіңіздер ортаға, билеп, той көтеріп шығайын. Шаған бастаған, қарлыға шәтем, қош шаған. Сіздер бастаған екеуіз ортаға. Әппәқ әппәқ аруларым тойда ойлайды. Ал, билеп, билеп ортаға, ой. Үйренбеген көп жігіттер соны ойлайды. Ай, тамаша. Әппәқ әппәқ аруларым тойда ойлайды. Бәрекелді. Үйренбеген көп жігіттер. Мәрей келді, рахмет. Ал, қанақ жаннам екеніңіз бастайсыздар. Ортаға шығыңыз, мархабат. Ассалам айкем, құдағы-құдағы жегжеттар. Келген қадамдарыңызға нұр жаусын, денсаулықтарыңыз мұқты болсын. Ал енді, толқын, бұлажок, на енді, бір бастарың екі бас болып атыр мүнек өстеп, жастарың ұзақ болсын, аңсаған армандарыңа жетіндер. Әрқашан бейіктерден көрініп, шапқылап жүре беріндер жандарымыз ол. Ал қайнаға, қайынбеке, тойларыңыз құтты болсын. Ал құрметті тойшыл қауым, бүгінгі мен көкем мен жеңгем Айжанды тенің тұңғыштарының алғашқы тойлары ғой енді құтты болсын. Осы бөлісіп келгендеріңізге көп-көп рахмет, сыйлап келгендеріңізге осы көкем мен Айжанды тені. Енді не дейміз, толқынның барған жері не, барған жерінде бақытты болсын, ешқашанда жыламасын, ешқашанда сіздердің жаңағы жүректеріңізді ауыртпасын, барған жерінде тек қана қуанышты, шаттықты күндері көп болсын. Енді көке Айжындыте, біз толқынға сенімдіміз, сіздерді жерге қаратпайды, өте инабатты, күші пейіл, ибалы, барлығын тілін табалады. Сол себепті уайымдамаңыздар,
Сол сіздерге де осындай той бұйырсын. Барлығымыз осы аспанымыз ашық болсын. Сіздердің де үйлеріңізде осындай үлкен той болсын. Енді Дәулет сіңілімді жақсылап тұрып, жаңағы құрметте, өмір бақи сүйіп өт, ешқашан ренжітпе. Және барлығының алдында көтеріп, қорғап, қолпаштап жүре бер. Екеуіңе тек қана бақыт тілеймін. Шаңырақтарың шайқалмасын. Барлық аңсаған, алға қойған мақсаттарыңа бірге жетіңдер. Сендерді тек қана жақсылықтарыңмен көре берейік, қуанта беріңдер. Бұйырса, бала шағалы болыңдар. Аман есен артынан жаңағы шілдеханада осылай жиылып, аман есен болып жүре берейік. Сол үшін рахмет сіздерге. Тоғындады, Дәулет жезі, тойларыңыз құтты болсын. Көтерген шаңырақтарыңыз берік әрі биік болсын. Қайсынаға, Айжандады, сіздерді тойларыңызмен құттықтаймын. Тек жақсы осы тойларда кездесе берейік. Көп ұзатпай, Рахат көкенінде келін алып келген күтейік. Тоқындате, Дәулет жезде, тойларыңыз құтты болсын, өмір жастарыңыз ұзақ болсын, көтерген шаңырақтарыңыз биік болсын. Сіздерге бақыт тілеймін, Тоқындате сізді қат жақсы көремін. Дәулет жезде, енді Тоқындатені сізге тапсырдық, жақсылап қарайсыз деген ойдамын. Бақытты болыңыздар. Ассаламу алейкум. Тоқындады, Дәулет жезде, тойларыңыз құтты болсын, өмір жастарыңыз ұзақ болсын. Дәй папа, дәй мама, тойларыңыз құтты болсын. Сол, бақытты болсыздар. Аға тете, тойларыңыз құтты болсын. Уважаемые молодожены, поздравляю вас с этим знаменательным днем. Желаю крепкого счастья, здоровья, благополучия, чтобы невзгоды и ненастья всегда обходили вас стороной. Ну, Дәулет, добро пожаловать в ряды наших бажуха. Дай мама, дай папа, тойларыңыз құтты болсын. Тоқтап кеп. Дәулет жезе, тойларыңыз құтты болсын. Енді Дәулет жезе, сіз енді апкемді ұрмайсыз, ұрыспайсыз деген ойдам. Сол үшін сізге сәттілік. Бәрекелді, рахмет. Ал енді ыңғай келсе келіңіздер. Бір әдемі есерік. Рахат қайда? Рахат. Рахат бар ма? Аңғай келсе, Рахат келгенше бір әдемесек фотоға түсе тұрайық. Келіңіздер, әдемесек фото. Рахат шақыр жіберіңіздер. Рахат! Рахат! Рахмет. Ал енді, аңғай келсе, әнісі толғын, кел, бір тілек ниет болсын. Ал, құдалар қауымы, құдау боларыңыз тілек білдірзе. Ассалам алейкум баршаңызға. Тойға келген қонақтар. Туысқандар, бауырлар, ағалар, әнілер, той құтты болсын баршамызға. Ал енді әпке, жезде, өзім Дәулет негіз баяғынан бауырым өзімнің. Алматыда бірге жұмыс істегенбіз, кім ойлаған осында мен жезден болады деп. Бірақ Аллаға шүкір, өзім бауырым керемет жігіт осындай жезден болғанға. Аллаға мыңдауға шүкір. Енді сендерге тек қана бақыт тілеймін. Енді жақсы тілектер айтылып отырған барлығы қабыл болсын. Енді аяқ асты берді де ыңғайсыз болып тұр да енді. Не айтарын білмей қалдым. Ал енді Дәулет, өзіңе сенем бауырым. Қолыңа табысадық. Енді екеуің мықтысыңдар ғой, екеуің де мықты жансыңдар ғой. Бәрі жақсы болады деп ойлаймын сендерде. Сол, енді осындай барлық әкешеміздің арқасы ғой, әкешеміз аман болсын.
Барлыктарыңыздын ошол жерде отурган акешелериңиз аман болсун. Мен барлыктар ошол кишилердин аркасы. Рахмет силерге. Аке, чечем. Сол бакыт болсун. Эки жас. Рахмет. Берекелде. Рахмет. Жылдыңыз аха. Пио-пио-пио, чегересиз. Аха, оо. Машинам бар, 10 квартирам бар, Рабе. Ой, тамаша. Қимаймын сені қайтемін, ап кетайым. Естелік болып қалады саған әнім. Бақытты болшы жесемен, тілерім сол. Сендерге арнап мен бүгін ән саламын. Сатиң сыңарың
жайылу екі араным. Өзіңсің енді ел жазым. Ен жайылу екі араным. Ай, тамаша! Bir üyge sendey bakpasın. Ağızda baray jatkana arğıma menen batışa. Ağızda baray jatkana әдем бір есел фото болсын ордаға, ағайын достар. Ойларға мазасы шағылған. Ал есел фото. Алысқа кеткенде жаныңнан тасады. Тасады. Ғашығым. Ғашығым. Ең сұлу сезімдерден әр алған. Менің үшін жан ерім жаралған. Сүйіктім, балшырым. Қандай анада туғансың ерке, мінезі көрге. Қандай анада туғансың ерке, мінезі көрге. Әдеме жүрік фото болсын, одан бір тамаша тілек ниет, той үйлерінің алғыс қылатын боламыз. Кеттік. Рахманның тамаша әнші жұбарыдан кейін. Кеттік. Еселік фотоға. А, бәрекелді. Ал ортаға тұра қалайық. Жастармен еселік фото болсын. Класстастары, ортаға шақырамыз, билеп, той көтеріп шығайық. Келіңіздер, ортаға. Ал ортаға толғымен құрып боласыр. Рахмет, ал енді дұржок кеттік. Екеуіңіз бір жұбасасаңыздар, аңғай кесетілек ниет. Ассалам алейкім, саламатсыздар ма? Бүгін болып жатқан үлкен тойларыңыз құтты болсын. Ауылдарыңызда, аудандарыңызда тек қана осындай үлкен жиын тойлар көп болсын. Ал бүгінгі ұзатылып жатқан үлкен той болып жатқан той құтты болсын. Екеуі тек қана бауырым, толқын менде уже екеуін жүргені біраз болды ғой. Дәулет қандай болса, толқын менде уже сол уақыттан бері 5 жылдан бері араласып, екеуін де білеміз қандай екен, қандай адамдар, қандай сыйластық, қандай не көңіл екен. Екеуі де ақ көңіл, сыйлаған сыйлайды. Алдағы уақытта тек қана сыйластығымыз ажырамай, күліп ойнап бірге жүре берейік. Құдай қаласа. Бүгін дос болып, ертең отбасымыз болып, семья барласайық, Құдай қаласа. Тек қана бақытты болыңдар, үлкен шаңырақ көтеріңдер, шаңырақтарың биік болсын. Келер жылы тек қана тойларда жолығып, бесік той ары қарай біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу болып жүре беріңдер, тек қана екеуің емес. Алла жаса, Құдай қаласа. Тойларыңыз құтты болсын, аға тәте. Енді бір аптадан кейін Таразда үлкен тойда жолығамыз. Ол жақта да үлкен қуаныш болады, Құдай қаласа. Тек қана бақыт тілеймін, бауырым. Бақытты болыңдар.
Барлыктарыңызга кайрылы кеш. Эң алды мен осындай тойдун бүгүн себепчиси болуп аткан Дәүлет пен Толкуннун осындай бир керемет шаңырак астында жыйналууна себепчи болуп аткан осы Дәүлет Толкуннун ата-анасына рахмет айткым келеди. Айжан апке, Хасейин көке, сіздерге көп рахмет. Осындай менің алтындай керемет құрбым бар. Осындай керемет қып тәрбиелегендеріңізге ең алдымен екеуіңізге басымды иемін. Бүгін барлықтары керемет, қандай күшті тілектер айтып жатыр. Бұның барлығы сіздердің нығметтеріңіз, сіздердің абыройларыңыз. Әрине болашақта Толқын мен Дәулет осындай керемет отбасы болып, жаңағы үйіп отқан отбасы болып отса, ең алдымен осы ата-аналарының арқасы, ата-аналарының тәрбиесі деп ойлаймын. Сол себептен де сіздерге көп рахмет. Ал Дәулет Толқын бүгінгі қуаныштарыңа әрине барлығымыз себепші болып отырмыз. Тойларыңа қонақ қылып шақырғандарыңа көп рахмет. Сендей құрбым барына әрине осы уақытқа дейін Дәулет менің де досым айналып кетті. Осындай досым барына өте қуаныштымын. Алла жазса осы жаңа өмірлеріңе нық қадаммен, сеніммен, үйткені қаншама осындай арттарыңда бауырларың, ата-аналарың, туыстарың қолдап отыр. Сол себепті жаңа қадамдарың берекелі болады деп ойлаймын. Бақытты болыңдар. Ассаламу алейкум, мына тойға жиналған жамағат. Келген қадамдарыңызға гүл бітсін. Аға тәте, мына бүгінгі тойларыңыз құтты болсын, тойларыңыз тойға ұласын. Мына бір үлкен бұл, қайтсақ болады, бұл үлкен бақыт қыздарыңызды осындай той жасап, ұзатып жатсыздар, ақ тілектеріңізбен, ақ баталарыңызбен. Бүгін қыз ұзатып жатсыздар, Құдай қаласа сіздер де келін түсіріңіздер. Мен рахат бауырым, сен де ұзақ жүре бермейсің де, әкешенің қолын ұзар, бұйыртса, иә. Ал не деймін, Дәулет, бауырым, Толқын, бақытты болыңдар. Осы күнді көп күттік, бәрі айтып жатыр ғой, екеуін жүргендеріне біраз уақыт болды, бізді көріп жүр, доспыз, ұзақ күнді араласамыз. Бүгінгі күн жеттік, бізді қуаныштымыз. Дәулет бауырым, өзіңді әзілдейін ғой, қара бауырым деп, бірақ бұның жүрегі ақ, соған ырзамын бұған. Толқын, осындай екеуіңнің жұптарың жазылмасын, Құдай қаласа, ертең бұйырса ақтеңгелерін қидырып, үлгілі отбасы болыңдар. Жаңа Қазақстан деп сөйлеп жатырмыз ғой, жаңа Қазақстанға плюс жаңа бір отбасы болсын, ерекше үлгілі отбасы болыңдар. Сендерге қарап бізді мына бойдақтар үйлене берейік, Құдай қаласа той тойға ұласын. Қадірменді де құрметті қонақтар, баршаларыңызға ассалауму алейкум, қайырлы кеш, сәлеметсіздер ме? Ең алдымен Айжан апке, Хасен көке, сіздерге алғысымды білдіргім келеді, сіздерді құттықтағым келеді. Мысалы енді бүгін біраз адам сұрап үлгерді бізден, қай жақтансыңдар, ол жақтан ба, немесе қыз жақтан ба деп. Біз осы тұрған төрт жігіт негізі екі жақтанамыз. Потому что 2015-тен бастап Толқынды да танимыз, и Дәулетті де танимыз. Осы уақытқа дейін мысалы қайғыда болсын, қуанышта болсын, әрқайым бірдеміз. Ең жақын достарымыз мысалы айтқанда. Вот Арман айтып кеткенде міндетті түрде бір аптадан кейін Құдай қаласа осы бізді көресіздер. Екі жасқа тілерім, Дәулет бауырым, Толқын, құрып отқан отбасыларың бақытты болсын, керегелерің кең болсын, терезелерің тең, шаңырақтарың биік болсын. Не іс бастасаң да істерің мол болсын, табысты болсын, берекелі болсын. Тек қана зор денсаулық, мол бақыт, әрдайым 24/7 көмек көрсететін қастарыңда болатын, міндетті түрде табылатын ең жақындарың біз. Любой момент звандайсыңдар, сене аласыңдар. Құдай қаласа енді тек қана жақсылықта кездесе берейік, баршылықта болайық, ең жаман дастарханымыз осы болсын. Тойдан тойға үлесе берейік. Бұйыртса енді бір жылдың ішінде міндетті түрде шілдехана той сіздерден. Бізден жақсы настроение және де құрмет. Той құтты болсын ағайын. Армысыздар бүгінгі қуанышқа жиналған құрметті қауым, құрбым, досым, бүгінгі қуанышыңмен сені шын жүректен құттықтаймыз. Негізі қыз баласы нәзік жанды тіршіліктің тірегі дейді ғой, бағалай білсең басыңа қонған бағың дейді.
Дәулет саған біздің досымыз, ақ толқынымыз аманат, аманатқа қиянат жасама. Айтады ғой, жауыздың барып жанына уәзір болғаннан достардың барып ауласында өлген мың артық дейді. Сенің қуанышыңа келіп осы бақытты жүзіңді көруден асқан біз үшін қуаныш жоқ. Осы бір тал бойыңа жиналған барлық адамгершілік қасиеттерің, инабатты, ибалылығың көрген кезде сөйлеген сөзінен, өзінің мәнерінен педагог па деген, өзім педагог болғаннан кейін бірден танимын да. Сол кезде қатты тамсанған болатын, неужели мына біздің заманымызда осындай қыздар бар деп шын ашығын айту керек. Осы саған алғаш көрген кезден бастап сенің адамгершілігіңе, достығыңа тамсандым, өмір бойы тамсанып өтеміз. Қашан да сенің қасыңдамыз, қолдаймыз, қорғаймыз, шын жүректен жақсы көреміз. Алла Тағала сенің қуанышты күндеріңді арттырсын. Бастысы, сен бақытты болсаң, сенің отбасың, сенің айналаң бақытты болады. Қыз бала бақытты қылу үшін емес, бақытты болу үшін бару керек. Сонда шынайы бақыт отбасында орын алады. Біз сенің достарың болып сені қашанда қолдаймыз. Осы үнемі қуанышыңда басымыз қосылып жүре берейік. Аға тәте, бүгін сіздерді көріп жатырмыз ғой алғаш рет. Сіздерді шын жүректен құттықтаймыз. Отбасыларыңызға тек қана береке, бақыт, қуаныш, шаттық тілейміз. Рахмет. Ассаламу алейкум, саламатсыздар ма? Толқын, Дәулет, бүгінгі көтерген шаңырақтарыңыз биік болсын, керегелеріңіз кең, терезелеріңіз тең, үлкен отбасы болып қалыптаса беріңіздер. Біз енді Толқынның әріптесі болып келеміз. Аз ғана уақыт болса да біз Толқынды жақын танып үлгердік. Өте тәрбиелі, өнегелі қыз. Әкешесіне үлкен рахмет айтамыз. Осындай қызды тәрбиелеп өсірген сіздерге үлкен рахмет. Алдағы уақытта тек қана сіздерге бақыт тілейміз. Құдай қаласа тек қана жақсылықтарға жинала берейік. Шілде ғана бесік той деген сияқты. Тек қана жақсылық болсын. Барма сөйлейді. Кім? Қалсыздар, кеттік. Ассаламу алейкум, тойға жиналған қауым. Аға тәте, тойларыңыз құтты болсын. Сіздерге бар жақсылықты тілеймін. Қыздарыңыз ұяға қонған күні құтты болсын. Ал Толқын, бүгін танысып отырмын, Дәулет, қадамдарыңа нұр жаусын. Енді өмірдегі бар жақсылық тіледім сендерге. Осымен тоқтамаңдар, тек алға. Рахмет. Ассаламу алейкум, тәте аға, тойларыңыз құтты болсын, Толқын. Дәулет, шаңырақтарың биік болсын, тақуалы, иманды бір отбасы болып, үлгілі бір отбасы болыңдар, аман болыңдар. Қайырлы кеш, құрметті қонақтар. Қасейін аға, Айжан тәте, тойларыңыз құтты болсын. Қыздарыңызды ұзатып отырсыздар, бақытты болсын барған жерінде. Толқын кластасын бақытты бол барған жерінде. Саған тек бақыт тілейміз. Шаңырақтарың биік болсын. Дәулет, дұрыстап қарайсың ғой кластасымызға. Сол, тойларыңыз құтты болсын. Сәлеметсіздер ме, аға тәте, бүгінгі тойларыңыз құтты болсын. Толқыным, жан құрбым, Дәулет, бүгінгі көтерген шаңырақтарың биік болсын, керегелерің кең болсын. Мен сендерге өмірдегі бар жақсылық тілеймін. Ешқашан ауырмаңдар, сырқамаңдар. Постоянно қастарыңдамыз. Алла бұйыртып, келесі жылы шілдеханаға келейік. Саламатсыздар ма, аға тәте, тойларыңыз құтты болсын. Толқын, жан құрбым, алғашқы өмірге қадам басқаның құтты болсын. Дәулет, біз көп жыл болды араласып жүргенімізге, 8 қыз араласамыз. Сол бақытты бол, ең басты денсаулық дейді, денсаулықтарың мықты болсын. Ешқашан да әке-шешелеріңді ренжітпеңдер. Қыз бала барған кезде бақытты болам емес, бақытты қылам деп барады.
дәулетті бақытты қылдыруға тырыс. Сол үшін бақытты болыңдар. Рахмет. Ал енді қас, аңғай келсе, Рахман, келе қойшы ортаға. Қол соғып, қошемет тұрып қойсаңыздар. Құда балаларыңыз, құдалар. Келіңіздер. Шабала құрай, патешка болсын. Ал енді ең алдыменен Рахман ән шырқамас бұрын аңғай келсе, ол жерде қыздарға той жұғысты болсын деген тілек ниетпенен толқын үкі таратса дейміз. Одан кейін той иелерінің рахмет тілек ниетін ала жатармыз. Ал енді ортаға бір қадам алдыға басып қойсаңыздар, бойдақ қыздар болса, аңғай келсе бойдақтарға ұлма. Келіңіздер. Жоқ, санала бересің, брат, санала бересің. Ал, қатар-қатар тұра қалыңыздар, ол жаққа қарай. Ал, кеттік, жұғысты болсын. Қайран қалам, жанары жаны жазда. Алында қыздар, жұғысты болсын. Алында тілек па? Кеттік. Рахмет. Кім бар? Кім бар? Қайсысы? Нашақарда үкі таратсын дейді, толғыннан қай келсе. Иә, өзі берсін. Сразу биылдан қамайсыздар, сразу айтам. 2023-те тойларыңыз болады. Екеу дейді, екеу. Ал, қайда ол кісілер? Аха, қайсысы? Мәсәлен, Максы бойдақ па не? Рахмет, рахмет. Ничего, санала береді бізде. Келіңіздер, өзіңізге бір ауыз тілек. Санаулы қалған сағаттарымды пайдаланып, осы жерде, қазір өте қатты тамағым ауырып тұр, шынымен күннің суығына байланысты. Алғыс айтатын адамдарым өте көп. Шынымен барша шапқылап жүрген ең алғашқы үлкен еңбек ол ата-анамдікі. Анам, әкем, барым, байлығым, мақтанышым, сүйенерім, жандарым, жүректерім. Өте-өте қатты жақсы көремін сіздерді. Уақыт өте келе шынымен жылатпай кетейінші деп ойлағам, шынымен болмайды екен. Күліп ойнатып сіздерді осы жерде. Артыңа қарама деген қазақтың сөзі бар ғой. Негізі ол ақ жолдың үстінде отырып, артына қарамау деген емес, артында қалған ата-анасына, артына қалған іні, сіңлілері, бауырларына қарамау дегенді білдіреді. Қарамау дегенде қарайламау. Жаңа отбасын құрып, аяқтан тік тұрып, сол отбасыға толығымен сіңісіп, сол отбасының жаңа бір мүшесі толығымен солай қалу деп есептелінеді. Сол себепті де рахат қоштасатын сәт келді. Бәрі өзіңе аманат. Рахманым өсіп келе жатыр. Жансаямның ұзы алдыда болашағы жарқын болсын. Аянамның осылай еркелеп, көз алдымызда жүгіріп, мәз болып, билеп, шырқап, тек қуанышты күндер ғана болсын. Ешқашан ауырмаңыздар, сырқамаңыздар. Сіздерге қолымды жүрегіме қойып басым дейдім. Алғыс айтатын адамдарым тағы да бар. Осы тойға бола шапқылап, жүгіріп жүрген,
көкем, Жеңіс көке атап кетейінші. Алмагүл жеңгем, сіздерге алғысым үлкен шексіз. Осы жердегі біраз тірліктің арқасында шынымен осылай бір еркін кетіп бара жатқаным. Үлкен рахмет сіздердің еңбектеріңіз үшін. Қарлығаш апке, Өмірзақ жезде, Сағат жезде, Айгүл апке, Жібек апа, барлықтарыңызға, Ержан көкем, нағашыларым, мен үшін орындарыңыз өте бөлек. Менің кішкентай кезімдегі сәби күнімнен бастап барлық көп нәрсе есімде. Көп күндерім нағашыларымда өткен. Ең бір әттеген айым ол апатайымның осы бір кешімде болғаны ғой деп. Мен кемпірдің қызымын. Мені кемпір баққан. Алғашқы тұңғыш немересі апамның 11 немересі, ең үлкені менмін. Мектеп қабырғасын бітіргенше, тамамдағанша апатайымның қойнында жаттым. Қолымды мұздап келсем қолтығына ыстым. Көрпесін бірге жамылдым. Апатайымның бүкіл әңгімесін тыңдайтын едім. Кемпірдің қызы болып, ешбір уайымсыз, қайғысыз, сондай бір қызықты бір әңгімелермен апатайымның тәрбиесінде өстім. Ең алғашқы әттеген айым тек осы ғана. Енді Алланың қалауы болды ғой солай. Барлықтарыңызға, нағашыларым Берік көке, Ержан көке, сіздерге өте үлкен-үлкен рахмет. Жеңгелерім, Ақмарал жеңге, Жұлдыз жеңгем, барлықтарыңызға рахмет. Алтай ата, сізге... Алтай атам бар ма? Алтай атаға ерекше алғысым, папамның үлкен бауыры. Көршілер, шынымен сіздерге өте үлкен рахмет. Өмірзақ жезде, Қарлығаш апке, барлықтарыңызға үлкен-үлкен алғыс айтам. Мені елеп, Мәдіш, өзіңе деген жүрегімдегі орным бөлек. Кішкентайынан бірге өскен апке тайым. Шынымды айтсам, қалай туыс екенімізді әлі білмеймін. Бірақ жаныма өте сондай ыстық, кішкентайынан бірге өскен. Индескеген оны көріп алатында билерін осы қызға келіп көрсет, билеп беретін, әрдайым қолдап жүретін. Жүрегімде орның ерекше, ойып орын аласың. Өте қатты жақсы көрем барлықтарыңызды, барлық ағайын туыстары, папамның жора жолдастары, анамның құрбы құрдастары, сіздерге үлкен алғысымды айтам. Үлкен-үлкен рахмет сіздерге. Рахшан апай, Дина тәте, құдағы-дағылар, шынымен әке-шешемді сыйлап, бұл жердегі барлық құрмет әке-шешеме деп ойлаймын. Менің анам мен әкемді сыйлап, осынша уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге үлкен алғыс, басым дейдім барлықтарыңызға. Алғыс, алғыс анаға, алғыс әкеге. Құрбыларым, достарым, әрқайсыңның орындарың бар, әрқайсыңмен өткен уақытым бар, әрқайсыңмен сырласқан кездерім бар. Осы жерде тұрған әрқайсыңның орындарың ерекше. Шынымен әрқайсыңды өзінше бір бөлек жақсы көрем. Рахмет сыйлап келгендеріңе. Шынымен қуанышымды бөлісіп, өздеріңді шақырғанда, бір сөзімді аяққа тастамай шақырғанда келгендеріңе, құрметтеріңе шынымен басым дейдім. Сыныптастарым, үлкен рахмет сіздерге. Үлкен рахмет. Бір досым бар жан бауырым бала кезден. Алтай ата, Алтай атам тұр екен ғой. Атау, басым дейдім сізге. Үлкен еңбегіңізге рахмет. Шынымен осы тойдың, айтады ғой, тойдың болғаннан болатысы қызық деп. Бұл жерде бір үлкен еңбек жатыр. Бар өтінерім жалғыз соңғы бір тілегім. Өз елімде бір еркелеп қалған кезде тілерім, өтініш сынамаңыздаршы. Бұл жердегі сондай бір еңбек жатыр. Адам жақсылығын қуанышын бөліскісі келеді. Сол себепті де сіздерді де шақырды. Шынымен үлкен рахмет. Еңбектері бағаланса екен деймін. Барлықтарыңызға, барлықтарыңызға басым дейдім. Рахмет. Өз елім. Yeah.
Rahmet, mağalı kız. Al ende, anğay bol zıva, kürmette, toy jılqabım. Toyumuzda Allah'nın kalımmen bastadık koy. Allah'ın bereziminin özü bağıta jetken sekildi. Anğay kese, barşa ağay dostlar, keliğinizdir. Bir adem bezil foto bolsın, odan en toy yerlerinin rahmet, tilek niyetin tığnday jatarım. Şastar qalma, keliğinizdir. Kurtazlar men, ağay dostlar menin esil foto bolsa. Al şanslar, şeke özlerinizde foto bolsa deyip, kettik al. Al, esilik foto, külüp tüsünüzdür, aş olan ba, ya. Kettik. Ay, tamasha. Rahmet. Al ında, anğay gözde, o şerde, Rahman, dayındalgan et, әншір қасам де, кел оғай. Рахмет, тамаша әншір қасын. Меймандар, аңғай келсе билеп қой көтерсеңіздер дейміз. Келіп кеттік. Одан той иесінің рахмет тілек ниеті. Әншір қаймыз ба? Иә. Yeah. Кеттік ал ордаға бір билеп қайтайық аңғай келсе. Нағыл олы әкесі таятын. Молодец, красавчик, бименнен айырдым. Шіркін, мұрау, қуаныш тойының құтықтауға беріп тұрған турист. Ақбүлек деген, көкбүлек деген құрбыларың да бар. Бақдәулет деген, нұрдәулет деген класстарың да бар. Ақ пакет пен көк пакет пен сарғыштарым да бар. Алғағайым бітті сау қолымда. Patolog 5000 теңге шапала құрайым. Ай, бәрі келді. Рахмет. Ал енді, рахмет. 40-ына шыдадық қой ағай туыстар. 41-іне шыдайық. Аңғай келсе, ақтасырғын қыратай. Түрлі түсеңіздер, Асқарда бәкімменен алдың құрсақты анамның рахмет тілек ниетін алсақ дейміз. Шайғасыңыздар, түрлі түсіңіздер. Рахмет. Ал, жақсы ма жайсың? Алланың қалауымен тойымыз бастадық. Allah'ın kalıbı men özünün meresine jetti. Al endi ruxsat bolsa ornumuzdan turup turup şapalaqtı ayamay urup turup alsığa xat jibergen jaqınğa at jibergen bär qızığın sizlermen birge bölüşken bugüngi toy yesin ornumuzdan turayıq ata meken änin birge şırqayıq äkem men anamdı ortağa aldırayıq al Hasinaga Ayşata de gelingsiz ata meke birge şırqayıq ağayın al gettik көкгілем Қасинаға келіңіз, Айжанда де көп ойнаймын ал, бірге шырқайымыз, кетті маңдайыңнан сипап өткен самалды ал, кетті қазағымның бірге, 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 қайда, ай деп білем келіңіздер, келіңіздер қайда жүрсем көкгілем күннің өзі қимай оны бата деген ай, тамаша, рахмет ал, тағы да бір қол соғып қошымен тұрып қойыңыздар той иесіне шапалақ бар ма ағайындар, а? Рахмет ал, әке, ана, ортаға келіңіздер аңғай кезе ал, қошыметтер қайда? Шапалақтар бар мекен
Қос еметтер қай деген Ай-қай жуың бар меген Құрдас достар қай деген Все, рахмет Ал енді аңғай келсе Жақсылап жайғасайық Әкеммен анамның ағайын туыс Құдық шешетқа деген Бір ауыз рахметтілік ниетін тыңдайық Одан кейін той бастары қоямыз Ақжол жайып ерке қызымызды шығарып саламыз Мархабат әке, келіңіз Ассаламу алейкум, құда-құдағайлар, ағайын туыс, амансыңдар ма? Мына енді, мына, тойдың боларынан не қыл деуші еді? Болатысы қызық дейді ғой. Бұл да енді бір қызық болып тұрды. Мен енді қуанайын деп отырмын қызыма. Не қып дейсіздер ғой? Мен бір үйде отырып, енді үйде шаруа жасап жатырмыз ғой. Бір кезде қызым кеп, мені мұжыйды ғой. Сөй мен ойланып отырдымда, бұл жоқ, қызым жоқ кезде, шешесін айтын, мен ана қызды тез жіберейік, мұжый бастады. Мен дедім, енді қызық болсын дегенім ғой, аман болсын жаным. Сондықтан, мына келген қадамдарымызға нұр жаусын, мені сыйлап, менің отбасымды сыйлап, келгендеріңе мыңда бір рахмет, ағайын туысқандарым, нағашыларым, балаларым, қыздарым, жерде құда-құдағайлар отыр. Бәрілеріңізге мына кластастар. 70-тер қайда? 76 қайда? Толқынның кластастары қайда? Керемет. А сондықтан бәрілеріңізге мыңда бір рахмет келгендеріңізге. Ал енді мына қызымызбен енді ол балам болды ғой енді Дәулет. Екеуіне бақыт тілеймін. Қай жерде жүрсеңдер де аман болыңдар. Біз сендерге тілекші боламыз. Әке мен шеше. Анжақта құда мен құдағи тілекші болады. Тек қана алға жүруді нәсіп етсін Алла Тағала. Мына шынында да рахметім айта берсем көп та. Сондықтан енді қобалжып та тұрмын. Мына енді қызым жылайды деп жүр, жыламайым дедім. Мен наоборот қуанам дедім. Бұл мен қуанышым ғой. Қуану керек. Жылайтын жерде жылау керек. Сондықтан мен мына жерге бірталайына жыламайым деп едім. Мен жыламай жатырмын әлі. Мен көреміз енді кетіп баратқан тағы да көреміз. Бәрілеріңе рахмет, айналайындар, жандарым. Бәрің де менің туысымсыңдар. Бұл кластас болсын, құда болсын, мына балаларым болсын, бәріңлерің бір қазақпыз. Алашымыз аман болсын. Қазақ деген сөз бірақ сөз бар. Былай да айналады, былай да қазақ деп сөз айтылады. Сондықтан қазағым мықты болсын біріншіден. Мына құрып жатқан жаңа Қазақстан дейді ғой. Жаңа Қазақстан одан да мықты Қазақстан болсын. Бүткіл дүние жүзі біліп жатқанда одан да мықты болсын. Сол сіздер аман болыңыздар, біз сіздердің арқаларыңызда біз де аман болайық. Көп-көп рахмет. Ал енді құрметті қонақтар, құда-құдағайлар, бүгін мына екі жақта үлкен той. Бұл үлкен қуаныш деп ойлаймын. Енді тұңғыш қызым сіздерге аманат. Келіп, мына ағайын туысқандарым, көршілерім, құда-құдағайлар. Мына кластастарымыз, достарымыз, мына қызымды сыйлап келіп, мына достар келіп жатыр екен, анау алыс жолдан кластастар келіп жатыр. Енді елеп ескеріп келгендеріңізге мың алғыс. Сіздерге енді дендеріңіз сау болсын, екі жас бақытты болсын. Осы балалардың қызығын теңдей көрейік. Сіз біз деп сыйласып жүре берейік. Жаңағы мың жылдық мәңгілік болсын құдалығымыз. Енді кем кетігіміз болса, кешірім, сіздерден сұраймын басым дейіп, кешіріңіздер. Сол келгендеріңізге мың алғыс, рахмет. Тойдан тойға жетейік. Рахмет. Бәрекелді, рахмет. Ал бір екіш қосулы тұр аппарат.
Бүгінгі той ұзату деп аталады. Жалайырлар елінде, сәр өзектің төрінде, тағы да бір ұрыңыздар шапалақ. Шаң жуытпай еркелетіп маңдайға, той жасайтын бар байлығын арнайма. Қызыл гүлдей баптаған, ұлым өтін ақтаған, әкемізге бір қол соқсақ болмайма. Соғып тұрған жүрек дейтін кезек еді, бар кәдені ұғынарсың өсегеп. Жылап жатса ойянған, түнде бесік таянған, анамызға қанеки бір қошемет. Ал енді сағат тіліне қарасақ уақытта таяп қапты. Менің асабалық жұмысым аяқталды. Сіздердің тойларыңызда асабалық қызметті атқарған мен Хамид Тамада. Және де тойдың басынан аяғына дейін әнмен көтеріңкі көңіл күй сыйлаған құдай қосқан жарым Нұрсәуледей қыздарыңызға болса қошемет ұрып қойыңыздар. Ал енді құрметті ағайын туыс, мына енді мен керемет өзімнің құда балам, керемет бір балам Хамид жаным, мына басқарып осыны ұйытып отырған мына сенің балам саған рахмет, келін балаға рахмет. Музыкасын қойып бағана сол құда күткеннен бастап жүр ғой, сол үшін мыңда бір рахмет жаным. Балам бақытты бол, үбірлі шүбірлі бол. Ана Оразай әкеңді вообще жанына жатқызып тастайшы, немерелерін көп үйтіп. Сондықтан сол немерелерің, немере көп болсын сендерде. Мыңда бір рахмет жаным, бақытты бол. Бәрекелді. Рахмет. Ал енді біреу білсе біреу білмейтін шығар, негізі Оразай деген асабаның ұлы боламын құрметті тойшылық қауымдар. Осы жерде біраз кісілердің тойын басқарған шығар. Дәл қазір әкем кішкене денсаулығына байланысты тойға шыға алмай қалды. Соның Алланың қалауы ма, әкемнің дарын маған Алла тағала берген екен құрметті тойшылық қауымдар. Сіздер менің барымсыздар, сіздер менің бағымсыздар, сіздер менің әке шешем жеп отқан нанымсыздар деген келет құрметті тойшылық қауым. Рахмет. Ал жайлаң болар жеріміз, төсегің болар төріміз, білгін келсе қазақты тойбастарын көріңіз дейді. Ордада тойбастар, одан кейін әулеттің үлкендерінен аз қайырып ерке қызымызды шығарып саламыз. Ал тойбастар кетті ордаға. Кездерде кейде қара бұлт айды бүктеген, үйіме үнсіз тұнжырап қайғырып келем. Талықсып жатып содан соң кетемін ұйықтап, ұйықтап кетсем түсімде сай күліп көрем. Мінемді шабам алдымдан аңғарлар қаптап, солардан ұрып өтемін саңғарлар қаптап. Жарықтың жылдамдығында жолда қалдырам, мен болсам барған Рахмет. Ал жақсы мен жайсың, мұсылман баласымыз ғой, ыңғайы келсе аз қайырып бірақ тұрайық, одан тойбастар тоғызға бөле жатарсыздар. Ал құдадан аз қайырамыз. Ап бисмиллахир рахманир рахим, аумин. Ал құрметті құдалар, дастархандарыңыз жақсылыққа жайыла берсін. Мынау қыздарыңыздың баратқан жерінде бағы ашылсын. Тек жақсылықта мана сенде ойнап күлуге жазсын. Бар жақсылық болсын, екі жас бақытты болсын. Аумин. Ал тойбастар тоғызға бөлейік, одан кейін екіге шығарып саламыз. Ал той құтты болсын. Алақанымнан ұшқан аққуым, барасың ұзап шалғайға. Қанатың ал тойбастар тоғызға бөлейміз, одан кейін екі жаққа шеңбер құрамыз. Жақының жатқа қиямын, ағырдан алтын бесігін, келіп тұрышқан құямын. Ағырдан алтын бесігін, келіп тұрышқан құямын.
Бәрекелді. Рахмет. Ал енді аңға үйгесе, екі жаққа шеңбер құрсаңыздар, сәукелі кию рәсімі. Назарларыңыз ортаға. Ал екі жаққа шеңбер құрайық. Медина Шобиан зәмінің қыздары. Ал сәукелі кию рәсімі болсын. Ал енді Медина. Сен үшін күн алаңдар, түн алаңдар. Бәріңнің жан аяулы бір анаң бар. Берсен бұбақтамасаң ана сүтін. Жер басып жүрмей қой үй адамдар. Анамның ақ жаулығы әппәқ әппәк. Айналдым бейеліңнен қардан әппәк. Таңның арқасында басымда тұра дәркес бақ қонақта шықсам да қиял жетпес қияға бір ойыңа жақсылаған жияла жүр зар болып жананасын бір көруге Рахмет. Жүрмейді қызым деп жаныңда жаныңда өсірген ауылың ағайын бауырың қол бұлғап қалуда соңында бағың жансын барған жеріңде айналасың аппақ келінге арқа сүйер азаматыңмен бақытты болшы бұл өмірде жансын барған жеріңде айналасың аппақ келінге арқа сүйер азаматыңмен бақытты болшы бұл өмірде қалар деп күтіп тұр бір әулет жат жерге барасың орамал тағасың таққасын орамал жарыңа болады ау сен енді келесің анасың анашың сияқты арменнен ұятты жаныңа мәңгілік серік қыл серік қыл туылған мекенді асқартау әкенді сағынсан қонақ боп келіп тұр бағың жансын барған жеріңде айналасың аппақ келінге арқа сүйер азаматыңмен бақытты болшы бұл өмірде бағың жансын барған жеріңде айналасың аппақ келінге арқа сүйер азаматыңмен бақытты
өмірде Ал, сәттілік, сабаймыз, кетті Ал, Алла бұрай берсін, бақытты болсын